Meri tabi basa sereta selamat lemai ngagai semua kita. Berita Iban saritu hari 1, 2011, begulai aku Bumawian. Inisiatif Kita Jaga Kita ngayan ke pengibuh sereta semangat rakyat ari tikas pemadu baruh ngelaban COVID-19 sereta deka diteruska seagi penyakitnya ngelekai. Penolong Menteri Local Government Sarawak Datuk Dr. Penguang Manggil madah ke semua raban patut bergempung sereta ngembuan anggap kesama nyadi terabai menua. Ku ia rakyat mesti nitia ke Standard Operation Procedure SOP ke endang udah bisik kelimpah seruran berjaga dikena nyeliah ke nyadi kluster baru ti tau ngujung ke kes positif COVID-19 majak nambah di menua tu. Nya kebuah sikap ti seruran nyaga diri baiknya ba palan gawa, palan besembiang, palan alai mensia mayuh, sekula, palan pelajar tinggi sekali ke di rumah patut dikemeran ninting maya. Yang maksud ke perkara tu maya program Sepakat at Komuniti Pembudayaan Norma Baru putuskan rantaian COVID-19 daerah Beluru di Rumah Engkas Anak Entari, Sungai Malang, Sanin, Ulu Bakung. Dato Dr. Penguang megak madah ke endak ulih disangkal trend penambah kes ngau penambah kluster baru berindik ari endak nitiah ke SOP. Yang kebuah yang minta semua orang ngambil seruran nitiah ke cara penghidup baru serta nitiah ke atur ti udah ditetap ke Hari Upis Pengerai Malaysia. Maya pengeraminya megak Datuk Dr. Penguang nyuak ke agih belanja projek miat menua pesisir ke bisik RM15,000 ngagai Komiti Pemansang Pengelikun Kampung JKKK Rumah Engkas ngau RM5,000 ungkup Biro Induk Rumah Engkas. Megak JKKK Rumah Cuang ngau JKKK Rumah Angas sama nerima agih belanja RM10,000. Polis Diraja Malaysia PDRM cakah matau bak semua palan dagang di Pelilih Kuching ti kediatu di kategori ke zon merah ketegal kes COVID-19 ke majak nambah 14 hari ke udah. Komisioner Polis Sarawak Dato' Aidi Ismail lebuh ti ditanya pengarang berita RTM madah ke kena 27 hari bulan 10 tu tadi Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Menua JPBN Sarawak udah nutup semua palan pemerindang ngau kelab malam. Berduduk harinya pengawal matau ngau meresa semua palan dagang nyengkau bab pub, bar, disco, dewan tari ngau palan karaoke cakah dipejalai ke. Ungkup rekod sepemanjai bulan 10 bisik 553 ikut orang udah kompaun lalu 57 ikut udah ditangkap ketegal bisik kaul ngau palan ngelantang ke ati serta kelab malam di Selampur Sarawak tina nitiah ke Standard Operation Procedure SOP atur mindah betagang PKP ti udah ditetap ke. Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia Maritim Malaysia dekat majak matau bak kanan Tasik Sarawak dengah Op Benteng Laut Timur dikena nagang penama orang kedatai endak beradat ke menua tu parti. Kelimparinya tu megak dikena nagang pengekai COVID-19 hari menua luar. Direktur Maritim Sarawak Laksmana Pertama Maritim Zin Ahmad Mat Yunus madaka hasil hari pengawak matau ti diteriat ke tu. Nadai orang udah ditangkap kenyau hari operasi tu berengkah di Pejalai bulan 5 tu tadi. Kita mempunyai 15 buah kapal dan juga 15 buah bot dan juga melibat aset daripada PDRM iaitu PPM, Kastam, Perikanan dan juga TLDM. Jadi kita akan buat rondaan secara berkala 24 jam. Tajak betapi ngau pengurang perengka kena gawat tangnya ukai nyadi ke kebuah agensi penerit adat tu endak berjalai ke pengawak matau bak kandang Tasik menua tu. Laksmana Pertama Maritim Zin Azman di Keranau Pengarang Berita udah ke nemuai meri basa ngagai tuai pemegai menua Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud di Demak Jaya, Kuching. Penemuai itu dikena madahia ti mangkuk pengawaknya di Direktur Maritim ke baru nganti Robert Teh Giok Chuan ke Pincin Gawak. Laksmana Pertama Maritim Zin Azman, 55 tahun, penatai asal ari Kuala Lipis, Pahang, sebenar tu mangkuk pengawaknya di Kepala Penolong Kanan Seksyen Latih Operasi di Indo Upis APMM, Putrajaya. Saritu kes positif COVID-19 di Sarawak nambah 14 kes. Sapit Kepala Menteri Kemegat Chairman Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Menua JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas bab penerang berita ninting hari yang madah ke kesemua kes tu nyadi bab pelilih Kuching. Datu Amar Douglas madah ke lima kes ari peresa kontak kluster Green Hill, tiga kes kontak kluster Wisma Seberkas, empat kes peresa kediri empu, lalu siti agi kes pulai ari palan ke bisi risiko COVID-19. Ari penyampau nya, siti kluster baru diripotka iya nya kluster Wisma Seberkas di Pelilih Kuching, ngujung ke bisi enam kluster ti agi aktif di Sarawak. Kelimpah ari nya, JPBN mega udah ngaga pemutus rayat di Sarawak ditangkan ngambi enda ngelawa kandang endur ba zon mirah iya nya di Pelilih Kuching. Pia mega sida ke diau ba Pelilih Menua Kuching dipinta ngambi enda pansut ari Pelilih Kuching ba timpuh 2 minggu tu. Kelimpah ari nya, orang ke diau ba Pelilih Kuching ditangkan ngambika meli barang pemakai dibai pulai beduduk ari penambah ba kes positif ke diatu. Pia mega semua pengaji enggau ketuai opis diperansang ngambika ngemendar pengereja pengawa sida gawa ari rumah dalam timpuh 2 minggu tu nyentuk bisi atur baru dikeluarka. JPBN mega meri terima kasih ngagai semua orang ke bisi nganjung pemeri ngagai kandang endur atur mindah betagang ti diteritka di Kampung Haji Baki. Opis ke ukai dikuasa perintah NGO enggau orang siku-siku ke deka ngumpul pemeri patut minta pemendar ari Opis Residen Kuching dulu nyentukka pengamat orang ti minta pemeri nya disahka lalu pengawa ti nyadung pemeri tu deka digaga enggau berurun. Pengingat ACSJ. Begulai enggau Ika Saiful, Karen Libau, Timothy, Joseph Teresa, Isna Nala, Halbert Ben. Kena 4 hari bulan 11 2020, pukul 8 malam, peda ba Facebook Live YFM Iban. Betemu baru. Bisi 43,206 orang dagang ari mayuh bengkah sektor bulih penguntung ari belanja tabung ekonomi kumpulan usaha niaga Tekun Nasional ke bisi 451.36 juta ringgit ba maya timpuh pandemik COVID-19 berengkah bulan 3 nyentuk ke 18 hari bulan 10 tu tadi. Menteri Pemansang Orang Dagang enggau Gerempung Kerjasama, MEDAC, Datuk Seri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar, madah ke Tekun Nasional udah nerima 300 juta ringgit ari perintah nengah pakej prihatin PKS enggau Pelan Jana Semula Ekonomi Negara, Penjana. Datuk Seri Doktor Wan Junaidi madah ke tu disadung nyadi ke loan mudah ngagai bala orang dagang ti berpenanggul nengah program COVID Business Recovery Micro CBRM enggau Tekun Business Recovery Scheme TBRS. Ku iya, Opis Menteri nya seruran berati ke sepemanjai timpuh pengekai COVID-19 nya udah mai ampas ngagai orang dagang mikro enggau informal kelebih agi sida ke bedaja enggau bedagang mit. Nya kebuah Opis Menteri nya ngeluarka mayuh bengkah bantu ngagai orang bedaja enggau dagang mit nengah Agensi Tekun Nasional, SME Corporation, SME Bank enggau Bank Rakyat. Datuk Seri Doktor Wan Junaidi mega madah ke SME Corporation sama nyediaka bantu loan enggau pemansang ungkup orang dagang Bumiputera nyengkaum program Tunas Usahawan Belia Bumiputera ba baruh inisiatif Penjana. Bantu diberi enggau chara latih enggau geran ngepun ke dagang pemadu mayuh, iya nya 15,000 ringgit enggau diembing bedagang dalam timpuh sepengelama 12 bulan. Naka bulan 9 tu tadi, bisi 765 iku orang masuk dalam program tu. Budaya bermukun patut dijaga enggau diturun ke ngagai bala rebak baru dikena ngangkat sereta negap ke tradisinya. Penolong Menteri Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit Datuk Ruzi Yunus madah ke tu beduduk ari pengirau tradisi tu tau lenyau nyema enda ditanka. Nya kebuah pengawa ti ngatur program ke bangsa tu ulih negap sereta ngetan ke budayanya ngambi enda lenyau dibai ari. Jadi dengan adanya penganjuran program sedemik begini, kita yakin insyaAllah anak-anak muda kita berpeluang untuk menyaksikan apa itu bermukun, bagaimana ianya dikendalikan. Ia dikerandau pengarang berita maya program rakaman Joh Bermukun berserimbai enggau program Joh Berambeh at RTM di Koko Cabana di Miri. Program rakaman Joh Bermukun tu tetap nitiaka Standard Operation Procedure SOP ianya enda ngangau ke tang minta orang medak nengah media rama. Kelimpah ari nya pengeluaran program Jom Bermukun Azman Johari madah ke program ti dirikut tu deka digaga pakej lalu dianjung ngagai kaban di Radio Republik Indonesia enggau Radio Televisyen Brunei ngambi ditabur ba dua bengkah stesen radionya. Sempekat Pemereti Ati MOU Bermukun RTB RRI tu siti ari program ti ngempung tiga bengkah stesen ke bisi di menua tu kenyau ari 20 taun ke udah lalu. Opis Kastam Diraja Malaysia JKDM Sarawak nguna mayuh agi pengereja pengawa senutuk enggau pemansang bab menua tu. Direktor Kastam Sarawak Herman Shah Abdullah madah ke tu dikena mantu operasi ba Kompleks Imigresen, Kastam enggau Kuarantin ianya di Teluk Melano ti benung diperambu deka digaga, Pos Kawalan Sempadan Bakalalan, Padang Bilun Sibu enggau Penyangkai Kapal Tanjung Manis Bintulu. Setengah-setengah tempat tu macam masih ada kekurangan, misalnya Bintulu, di mana Bintulu sekarang berkembang pesat kan dengan industrinya, jadi kita pegawainya tidak mencukupi, jadi kita memerlukan pertambahan. Ku iya enggau gaya ba menua Sarawak ke diatu ke deka nuju ngagai menua maju ba penatai pemisi ke tinggi, mayuh palan baru udah dibuka ti nguna bala raban kastam menua bejaga. Nambah ke nya, ko Herman ba fasa keterubah lebih 100 pengawa puang bisi dipinta lalu nyangka deka diisi taun siti tu ila. Naka ke diatu pos penyaga garis antara menua Teluk Melano enggau Bekelalan udah beoperasi lalu pos penyaga garis antara menua Serikin mega deka digaga udah ti ngulihka pemendar ari Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Herman mansut ke pekara tu ngagai pengarang berita udah ti nemuai meri basa ngagai tuai pemegai menua Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud di Demak Jaya, Kuching. Mansa ti labuh ari kapal tongkang di Sungai Batang Lupar enda jauh ari penyangkai feri Triso Sebuyau udah mujur ditemu pagi tu tadi. Tubuh Saif Ali, 21 taun, iya nya siku peranak menua India melepuk ba sungai nya ditemu siku orang ke gawa ba feri urung pukul 6.20 pagi tadi. Nitihka penerang penolong Direktor Operasi Opis Bomba enggau Nyelamat Sarawak, Henry Ardiminsyah, bangkai lelaki nya ditemu kira 300 meter ari penyangkai feri nya. Kena lemai hari 6 tu tadi, Saif diripotka labuh ke dalam sungai Batang Lupar ba palan ke enda jauh ari penyangkai feri Triso. Berindik ari nya, siti operasi ngiga enggau nyelamat mansa udah dipejalai nyentuk ke iya ditemu pagi tu tadi. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke sehari tu. Terus nitihka SOP enggau nyaga takah diri ari orang bukai dikena nagang pengekai COVID-19. Nyadi ngoto aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.